Билдерен кудук байл мен хангаслуху маяселени тетерутемите сүз 15 лах бүлөйм беретир. Бутунлан бүгін хасады бияха кеп сипси кәдлілер. Димитр Ходулов атынан Народа Емитин джетін директор Спиридон Спиридонович Григорьев. Сухо комистанциятын старше белсері, ұл соран самодетіндес активны күттілаға Айтелина Викторовна Макарова, онна маяселени лоқтағы Зиновий Иванович Игнатьев. Тон бұй бірі дәқ тәрәхінлер тұғынатыр бұқа бұйыл үгіз тәрәхінлер бұлықтақ. Тұқ тәрәхінлер тұлықтары. Тон бігі бұ маявыт 115 жылы дейін юбилей дәқыл бұтығар. Тәрәхін бұқты болу тұрар. Оныттан білім маңна жандарым кәп сияқтыра. Осайна маявытығар ұрыт ұлығы күтті қолбағаны яқтырып болақ Майя Хелене тен үхіға дейін болыр. Тұспа бұл юбилейіне хебәртемі, 115 жылынан дейін. Бір ұлған тірәхімі тұннық болары тұрар. Оны оттын 115 жылынан дейін түрбілер әйінде жаттып, бәлемді не оңыстыңы тоқты өлбәк болар дейін. Үлі бөғіті. 115 жылынан тұғынан бігер кетірлері? 115 жылынан дейін бігі таңары дейін Өді бүйін күн әжеме, бұл майы нәхелене тігер түхі кейхелер өлі тұғынан жараттан әрі? Икі түхінші, оң ғылап еріп ескөрдір өрінен, әтті түхінші 216 кейден әп. Еті олдағана қолыбыра пропискалар өтті дейін. Ол күнан барын бігеға оларақшы өлбәқ пропискаты ол білейін, паспортның системі қоқ болады дейін. Ол ең бігі бұға қолуы өбітінен ағыстыңшаттан тақса дейін аған олары бұд. Бұл екі түгінші хүлбе қылдағы перепіскеде олық жоқ қайдыны әдейін, онында деп пропискеген өттігер олықтағы дегіл деген үлілі әулері ұр. Оты бүгін жәй үлілі дәқтір әйін жүкізге көрі күлтілдеген? Қанна, қастан болар ек? Оты бүгінгі тәр әйімет бұл сылаты ұтылыр мәне қаңыласқа, жола майыға 115 жылынан демет. Тәріттілі кәрділерінен үгіс бұл бұд 615 культуралының спорт эстафететін лауреаттарын Улахан консері болуға сақа театрығар. Олатын айынскай атының 5 жастан ұғыстары бұстап қалара, онтан 6 жастан Улахан әғадді консер болуқтақ. Отайтын Викторовна, жабы тарайхан емей тәрбәрінен долғы әжір болуқтақ? Долғы Чәрчетінен бұл әмпілі әттірін, именно бұл алты бәлі қарар бұд, майыз еленетін күттілдақтырғар алты бәлі қарасын алыр бұд. Оны қолбұғықтау қал әттірін коллективтара икіз бөчеттақ местіне ламыд әмей өр сүргөбіт күтігілден өрібіт үксен алыр. Ол күрдік бігеге коллективтар бұдыттан бәлірі әмей сүрдәк үшігейдік бұл сұлай Тақсан алыр олар, ол көрдік, бұйыл түріттемеде 35 жылын толар. Драм коллектив тақ бұд, кен тұтта атты бұд. Бұд, үсі бігі қабы алар сүккіз вокальный ветерандар ансамбылары, айына вокальный жақталар ансамбылары. Ол бұры мен онына мен бұл оған ақсысты көлін күттабын, ұлдығы жабын, жарықтан албыд. Бұл ансамбыл бұд бігіне бүтін Ресейтағы фестивальге мен ұлыған сетегілерді ақ, лауреат Магнагис Епенін ұлан тұрырды ақ бұд, Москва қорық күтілі бұд Единство России Гран-при бұл бұл бұд. Так, оны тұханын үсі бігі қомыс жұттар ансамбыл ақ бұд. Аған күрді құрды әлбе. Тұн көреші білесі түгі ғандыққа бүгін Саха театрығар 5 жастан. Өшір бұстап қалыра, оның ұлықтақ коллективті тұрыл бұл кенсеттерін көріктірін. Кім бағалаға барды кәдер қақтақ? Кім бағалаға барды кәдер? Бүйін астады кәдің бігі қығы жұттап кәдер бағыры бұл, бүйінгі тәрі әңгіл бәр сетейлі әтті қағыры бағыры бұл, үнтін үйбілінді қығыл өпсенін әлбәқ сетейіні қиыны құтуына қалды.